Irido ang 12 anyos na daragita sa San Vicente, Virac, Catanduanes kan mabangga nin motorsiklo alas 5 nin hapon kan Sabado, Marso 11. Susog sa impormasyon, nagpurbal na magbalyo sa ibong na porsyon kan tinampo ang biktima, huli ta iguanin bakalon sa hampang nindang tindahan. Alagad da inari paro kan biktima, ang padangadang na motorsiklo na pigmamaneho ni John L. Troy Taroy kan barangay Binanuhan, Bato, Catanduanes na nauli sa pagkakairido kan biktima magin ni Taroy. And kausap po kayo ni parang biktima at driver magsupkrihir ki mga lastro mga lugad po sa ilang mga lawas. And tulos man po nakapag-responde so MDRMO pang Verac po. And nag-discuss man kita sa yung personahe. Dai naman nagsangat panin kaso ang pamilya kan biktima, mantang sinagot naman kan nakabanggang motorista ang pagpabulong sa biktima. Sa mga driver po na defensive sa pag-drive, and sa mga magurang po, bantayan sa mga aki and turuan sa tamang pagbalyo, na dahil basta-basta magbalyo po sa kalsada. Sa ngunyan, nakauli na sa indang residensya ang biktima magin ang driver na parehong nagpaparahay na. Nasa kustudiya naman kan Virac MPS ang motorsiklo ni Taroy para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.